cu maw? Ok, siseh kan live kan vun on cang e tu kha kan cang le tu ah ka zawn ah rak kan lengmi Chin Media Page rak kan lengmi mipi vialte hna ka zawn ah Chin Media Page in nan kut kan in tlaih hna. Tuni biahal tu ding hi keimah Van Neih Thang ka si lai. E tu ah kan biahal dingmi cu a cungah ca kan rak tar cang bantuk thawng kan rak thanh cang bantuk khan ka zawn ah CCI Chin Community of Indiana Board President Peter Lalsui Thawng Hmung he biaruahnak a si. Tu zong he kan vuikhat tonnak si kan mah pahnih zong e mipi kha vei ah mah he bia kan i ruah dingmi hi khi nan lung a rak um ngai ko le ti kha zumhnak ka ngei. E U Peter tuni tuni ah hi bantuk caan na kan pek khawh caan kan i lawm tuk. E Kei ta ka lung awi. Si si na na man lo tuk bu meeting la bu sinatein caan na kan pek ca kan i lawm. E a hmas bik ah vun kal colh ko a si lo te kan program chung in lut colh ko a si lo. Nang avei atu ah hin keimah hoi hna nih cun tu hmaiton kan i tonnak si CCI nan cawlcanghnak cu zeimaw cu kan thei pah. Asinain nangmah he atu ah president na ṭuan bantukin na thawng nangmah na background theih hi kan duh ngai. I zaangfahnak tein na background na kan chim kho maw? Na chungkhar rian na ṭuanmi zei zei dah na tuah timi? Okay, lungawi na sau. Hmasa bik ah CN page par ah lungawinak tampi kan nei ti kha ka lo sim duh. Cule tu i in zohtu u le nau Chin miphun nan za te par ah tampi kan lungawi. Himi kan biaknak kan pawlkhawmnak ihsin ṭhathnemnak tampi ra seh, rak thleng hram seh ti Pathian hnen thla ka cam. Ka background malte ka lo sim duhmi cu kei hi Falam Laitlang Chinram i suakmi ka si. Curangah ka root ka sela ka hram cu Laimi ka si ko. Asihmanhsehlaw hinah American ka thlengnak hi a rei nasa. 1980 ah ka thleng. Sistika cu mi hrekkhat kan mino hrekkhat pawl cu 1980 ka an ruat ban lo. Em tu sila an suak thri lo cu mu. Si ka upa deuh ti a fiang. Kum hlei kum hlei li ah ka rak thleng. Sistika teenage ah American ram thlengmi ka si ve. Phunhra ka kai. Ka nu le ka pa le nau paruk kan nei, ka nau paruk um i zaten minung pakua kan rak thleng dah. Si Battle Creek, Michigan, First Baptist Church of Battle Creek nih sponsor rak tuah i 1980 December 1980 kan thleng dah. Cunai sin high school ka kai, phunhra ka kai, cunai sin college ka kai engineering mitu ka lo sim vekin engineering tu ki ka lak. Cun hnu ah nupi ka ṭhit, fa kan nei. Cule a dan kan te maw minung dan hnaṭuan. Cule ka hnaṭuannak cu food industry rawl tuahnak ah hna ka ṭuan engineering ka ṭuan i kum 20 van thum sung ka ṭuan company Nestle Nestle cu kan thei cio ko i maw Nestle company Colgate Palmolive pawl kha ka rak ṭuan dah. Sihmanhsehlaw tu cu kum 20 van thum sung food industry na ṭuan hnu ah Pathian nih lamzin i kirter ti seh maw i pialter si engineering ka ṭuan nawn lo. Tu hi keimah business tete tu car dealership Freedom Car Sales and Freedom Auto Body and Service kan thei ko ding. Cu pawl cu le Ohio atlak 42 Automotive tete kan tuahmi kha tu ti seh entrepreneurial. own business ka kan tuah. Cumi ka tuah tikah CCI hrangah hnaṭuannak caan ka pek thei. Cucu self employed benefit kan ngahnak cu khuan kan kha khuan kan dil tu lo ti men sehla maw kan adjustment kan tuah thei tikah kha caan ka pek theinak kha Pathian i laksawng pakhat si. Te kan i lawm tuk a tawinak na vun kan chim i te a hmasa bik ah mipi zong sil le ka zong kupi ta zong kha tlawmpal nawl ka vun duh mi hna cu kan Falam holh ka theih ko natein ka kaan ka chim kho lo. E Falam holh le ka kaan chim ṭha te chim kho ning la cu Falam holh te tu ni biaruah zong kha ka duh natein keimah tu he tein Hakha holh ka holh le kupi ta tu ne Falam holh chim le kan pahnih kan biaruahnak he a tluang thluahmah le ti kha zumhnak ka ngei. Zei ah mipi zong nan kan theihthiam nak ding kha kan nawl hna. E atu ah Peter na vun kan chim e kum 14 na sin US na phan te. E kum 14 ka cu na tlangval deng khi na teenage harnak khi a rak um ngai ve ko la dah ti khi ruahnak ka ngei. E kha lio ah khan cun mi hmasa deuh zong nan rak si tikah zei bantuk harnak pawl dah na rak ton atu study life maw khin na siang kainak lei pang ah khan? Na tusun ni hi a hmaan bak ti seh thupi bak. Teenage kum 33 le kum 19 lak i thlengmi pawl hi kan harsa bik tin ka ruat. Keimah tla kan thleng pek tikah kum 14 ka si tlangval pek si seh la maw fala thei pek ti seh la. Cule high school Mirang tong thiam lo kan thleng tikah a har bak cu ti men seh la tu social life khi kan nei thei nawn lo cu. Kanmah lawng kan si fawn. Laimi Bell Creek, Michigan ah khi Laimi an um dah lo. Kanmah kha first family kan si. Cu tikah kan rualpi hmuahhmuah cu Mirang hlir an si. Cu thawk cu Mirang ṭong le kan thiam fawn lo tikah kha communication har bak. Cu tlangval te na cu fala tla kan biak duh cu maw cumi tla kha a ol bak lo. Cu rangah fala tla kan nei dah lo ti men seh la. Ka nu le ka pa cun oi sawn i a thacha ka zoh dai ka fala um lo ka distraction um lo. Sihmanhsehlaw personal in cu social life in cu har bak. Cule tu tu lai kan ni Laimi tam sawn kha cu a phuah in kan um thlang cu ma group kan um tikah kan bawm a thei tu CCI malte ka rak sin men ding i Chin Community of Indiana tla cu minung tampi kan bawm awk social thawn church thawn cu tikah khi bawmnak tampi um kan kan thleng lai kha cu bawmtu ning kha kan rak ngei lo. Sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak in cunai First Baptist Church of Battle Creek nih tampi an rak bawm dah. Mirang pawl nih tampi an rak bawm i khi kan zaten opportunity kan nei theh. College kainak, high school ongnak kha in rak lamzin in rak ong sak theh. Si tui kan mino pawl, hinai thleng pek pawl ka theithiam sak ngaingai. Keimah tla ka tuar dah ve. Ol bak lo. Yang ti sile cultural integration an ti maw kan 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 zia kan culture thleng ding kha a har bak mi si. Teenage culture thleng kha cu keimah ka tuar vekin mi an tuar rero mi an harsa dan ka thei tikah ka zaangfah in a sa. Curangah thupi zat si minung tam zat cu stress hi khuaruahnak har thawn tampi an um ko. Cumi kha cu a dan deuh ti seh la maw si tu CCI tla cu kan bawm mino tla siseh zozo tla siseh himi cultural thleng i cultural change ruangah stress ti ve harsatnak tongmi kha bawm theih ding kha kan tum tak mi pakhat si. Oh, si ṭha tuk nangmah hrim nih rak ton cang mi si tikah khan thalei kha si na vun theih khawh tuk nak si te. E miphun dang he atu ah nanmah khoi kum 14 na si Laimi kanmah Chinmi ti an rak um lo. Chinmi an um lo tikah miphun dang he na pawlkomh tikah khin atu i na nunzia le zei kan ti le kanmah Chinmi a ra tharmi ti nunzia he ti na zoh tik Chinmi dang na um tikah khin ah ka nunzia he Chinmi ka ka miphun hawi nak kaa dang deuh ko na timi um ma? Hey, good question, good question. Sibak ka ka rualpi pawl khi Mirang hlir an si tikah pakhat cu Mirang ruahnak kha ka ka thluak ah lut ti men sela maw Mirang ruahnak ka nei deuh. Tu tla hi ti men sela I'm a very Americanized ti sela ka sual lem lo ding. Ka ruah dan kha Mirang ruah dan kha tam deuh. Si a ṭha le ṭhalo kha cu a um ve. A ṭhatnak tla um, a ṭhatlonak tla um ve. Siseh, sihmanhsehlaw American kan um tikah cu American ruah dan thei ding kha cu a rak thupi ngaingai tin ka ruat. Curangah an ruah dan kan thei tikah, an zia kan thei tikah, communicate dan, anmah thawn biak dan, anmah thawn pawlkhom dan kha a ra. Cuhrangah tu kan mino pawl, kan Laimi le Laimi thawn pawlkom ding ti kha tha ka pek bak. Sihmanhsehlaw, cunah cawl loin a leng deuh ah tu Norway ah tla si ko ding nanmah Norway pawl thawn nan pawlkhom tikah Norway zia nan thei, Norway an culture nan thei tikah effective nan thil tuah theimi a kau deuh ding. Cuvek thotho in American ah tla, American ah tla, American zia kan thei tikah kan thil tuah theimi kha rak tam. Cumi kha kan Laimi, Chinmi ṭhangsonak ding ah cu kan kan thlengnak khua, kan thlengnak ram zia thei rori ding, thei khi casiar men si lo i an zia an ruah dan thei ding kha a rak thupi tuk ding ka ruat. Cumi tik lawng ah anmah vekin kan kan a sung kan lut thei ding i kan tel thei ding i kan awngmin thei ding ti kha ka ruahnak a si. Oh, si ke ka lawm tuk na vun chim i e ṭhanchonak duh i a ram dirhmun i umnak dirhmun i ṭhancho duh khan cun rak i pawlkom hrimhrim kha rak hau ti khan nangmah na tonmi cu si te. Ah, si bak, si bak. Ka ṭha tuk kan i lawm tuk i kha tu ah nangmah zong cu na vun chim i na siang kainak lei kan hal bantuk khan te vun kal ṭhan dah sila na pumpak kong ah khan Tu kha engineering ka dih na te zei bantuk engineering dah na kan dih piak i timi te kha. Okay. Si, kei kha kan thleng tikah high school phunhra ka kai. Phunhra kha thiam le thiam lo tla le ka rak kai ve. Culai kha ABC kha in rak zirh thok i tisela kan i culai mi cu ABC kha cu kan neh ko i maw. Si, next class ah kha automatic in ran roll i sihmanhsehlaw tu paisa cent dollar quarter fek hmanh kan rak thei lo cu. Sitikah civek tete khi civek sakin kan rak zir dah mi si. Cu hrangah harsa har bak. Sihmanhsehlaw kan Laitlang kan Kawlram education khi a rak ṭhapam tin ka ruat. Science le math kha kan rak nei dah. Sitikah kan advance ving lo i high school ta kha khimi a caan remte thawng ka rak ṭhe dah. Cunaisin college ka kai, community college ka kai, Bear Creek kanmah khua, ka pate khua si. Cunai kum hnih ka kai hni ah kha University of Michigan ah engineering ka va kai ta. Mechanical engineering kha ka background si. Cumi hnu ah hna ka ṭuan food industry ah Kellogg timi cereal company ka ṭuan. Si mi hrekkhat nih cu yatin engineer pipi rawl company na ṭuan in ti an mang bang. An thei dah lo cu maw? Si le kei tla ka thei dah mi si lo. Hina America ka thleng hnu ah kha aw sinah tla i vek rak tuah thei wal ti. Hi rawl tuah cu cet pipi thong kan tuah cu maw? Cet cu engineer pawl nih ke design a ṭul mi si tikah kha cunai sin ka rak design ka rak tuan dah mi si. Si ka degree cu mechanical engineer si. Business MBA ka kai ding ka ti ka rak kai thok nain mitu close in vekin ka hnaṭuannak sin khual ka thawng thok tikah kha ka ṭheh ka ṭheh dah lo. Cumi kha malte ka sirmi ti sehla kha cumi kha ka ṭheh dah lo mi kha malte ka sir MBA ka ka ṭheh ta sehla ti kha tu if I could go back ka caan ka thleng thei sehla cu ka ṭheh duh ti kha ka ruat. Si a ṭha atu cu engineering in food industry in rian na ṭuan i atu ah zeiti thil tampi a vun i thleng cang i nangmah te zong in na vun kan chimh cia bantukin khan nangmah te zong in company kha nan derh cang. I na company kong kha zaangfah tein na kan chim kho hnga maw? Si, Pathian remruahnak in company hi ti sehla private company hmasa bik ka tuahmi cu Freedom Car Sales si. Cumi kha hrekkhat nih cu internet in tlan hmu ko ding i Indianapolis ah cu kha part time in kan thok dah. Ka cousin Tin Kam Kujaw kan ti maw amah thawng kha partner kan rak thok dah i kan Laimi Indiana i ummi kan Laimi hrangah ti kan thok dah mi si. Cumi kha kum sarih a rei zo. Culai ah khi Indiana Indianapolis ah hi car dealer Laimi car dealer rak um lo. Cusi tikah kan Laimi a thleng pek pawl, motor lei thok pek pawl khi bumnak tampi an tuar ngah. Mirang Mirang tong le an thiam lo cu motor nei tul Cutikah pastor pawl, church leader pawl ta kha caan tampi heu in motor an hawl sak. Cusi tikah ah hi cu kanmah Laimi sungah dealer pakhat tal nei seh la ti kan rak thok dami si. Cumi kha company pakhat si. Tu tiang body shop tan repair shop kan kan tuah lai. Freedom Car Sales and Freedom Auto Body and Service tin kan kau. Cumi kha Indiana um cule cumi the tikah Columbus, Ohio ta pakhat dealership kan phuan si construction business lamtlau concrete lamtla kha malte ka tuah phah si timi tu duh mi cun hnaṭuan kha business kha ka hawl cemco tla si lem lo i Pathian remruahnak in hitin set tuah in pek tikah partner thar ra din kha pe tu i tu kha cu personal business ti men sela maw kan tuah tikah private business in tu flexibility ka caan flexibility tampi ka pek thei. Pathian remruahnak in CCI hrangah caan tampi ka pek thei. Cumi kha Pathian par ka lungawi na sa. Se kan i lawm tu atu zong cu nang matin um te zalong ten te cawlcanghnak kha na vun nei kho i tuna vei kan tlawmpal kan rai ro cang bantukin tua engineering rian ṭuan ti loin nangmah te na vun i thlenmi he zeitindah nangmah nih na hmuh ning dan mu naa ruat ning na plan ning na si ma zeitindah hitihin khi mu na vun i thlen ning dan kha si engineering ṭuan lo pin vei ah company nangmah te hna na vun der na kal ning dan he nangmah na plan hrim rak si ko. A ṭha, a ṭha. Good question si. Nan thei vekin engineering ngah hi a olmi si lo. Doctor degree ngah hi a ol bak lo. Law degree a ngah an har an har thlu. College degree ti sela hi olte mi si lo tam sawn cu. Sisi tikah mi he kan cu ei engineering harsa zen engineering degree nge yang na tuan non lo ti tla sunnak um. Sihmanhsehlaw ka pom ringring mi mitu ka lo share vekin kan kan san cu life timi hi kan plan thei lo. Hitin hitin ka feh ding hitin ka cang ning kum 20 hlan nga ka si tikah cumi ka cang ding ti hi kan plan thei nain a cang lo ding. Cu hrangah plan ngaingai khi a ngah lo. Kan life you cannot plan your life. But mi an te veng but you can be prepared. Na prepare wa thei na kimi pakhat cang sela si prepare prepare na prepare tikah lamzin kha Pathian nih lo ong sak tikah na lut thei. Sihmanhsehlaw preparation na nei lo tu ti men nak college degree ka nei. College degree te ka nei ruangah lamzin a ong. Nestle nih kimi hnaṭuan employment hrangah an duh tikah ka lut thei. Nestle ka lut tikah ramdang ah ka tlawng i training ka pek. Mirang pawl nih one thing lead to another an ti maw? Pakhat na tuai pakhat kha peh zom ving maw? Pathian remruahnak kha cutin rak si. Cu hrangah tu hi keimah te engineering ka ṭuan nawn lo i ka ṭuan timi hi Pathian remruahnak rori in ka ruat. Simi si ka life ti sela maw? Ka life ki improve ving maw? A ṭhangso ving maw? Cu hrangah Pathian remruahnak lawng ah kha cumi a cang thei si Pathian para lungawinak tampi ka ngei. Si kan i lawm tuk na story na na ṭhancho ning dan na vun kan chim i te zei siang kai mi cio zong nih khan zei thazaang tampi an rak la le dah hmailei caan kan theih khawh lo hmanh ah atu caan ah khan timhtuah cia tein kan um kho timi ka te na vun kan chim i kan i lawm tuk. Tua hi bantuk in nangmah zong tu na vun chim bantuk in na nunnak ah na ṭhangcho chin lengmang. Hi kong hin ta zei bantuk thil pawl khi dah timhtuahnak na vun chim i na prepare nak kha cu pakhat asinain kha prepare nak na duhnak ding caah na thinlung kha zei bantuk pawl hi dah an si, zei bantuk pawl nih khin dah motivation an pek, khi lungthawhnak an pek? Oh, si ti sela maw himi cu zozo tla hi success timi hi kan duh cio mi si maw? Success pawl pawl nih ang min hmuh an ti maw? Lai kan Falam pawl Laitlang Laimi nih cu yang kan ti pei success timi kha Falam ṭong tla hi 100% ka thiam ve lo i maw kan kan hilh phah phah in ngai thiam ve. Si ṭhangsonak ti men sela maw progress kha kan duh cio mi si tikah yang yang kan tuah tla le Pathian remruahnak in ṭhangsonak ngah ding kha kan tum i a thupi bik cun ka ruatmi cu kanmah le kanmah kha kan prepare ṭul ti sehla kan Laimi hrangah ṭha bikmi kan prepare thei bikmi cu education si ko fimthiamnak hmasa bik ah high school fimthiamnak kan ngah ṭul. America in tla siseh, Norway tla siseh, khui tawk tawk ah tla high school cu kan ong ṭul tengteng. High school ong lo in khi lamzin a pit thlu. Curangah number one high school kan ong ṭul. Pahnihnak ah thiamnak kan nei ṭul. Thiamnak ka ti tikah college tengteng a ṭul lo. College a ṭha maw a ṭha bak. Asinain a ṭul tengteng maw a ṭul tengteng lo. Chim duhmi cu tu American ah cu ti sehla electrician in electric tuahtu hi college kai ṭul ngai lo. Kum hnih apprenticeship an kai, anmah trade school kan kai. Cu electric electrician an cang thei. Kan zuam hnu cu lamzin kha um thlu. Sisele cu electrician cang hnu cu nan thei vekin hnaṭuan ṭha ṭha ngah thei. Mah te electrical company tla thok thei mi si. Business sense nan nei tikah cu. Curuangah sim duhmi cu hi vek tete kan awng mi nak tete ding ah cu hmasa bik cu kan zir ṭul si. Thiamnak ramdang ah cu thiamnak um loin khi lamzin a pit thlu. Kawlram ah cu na thei ve kin maw na le hmuh khi ting khi ti khi hmawng ku kan tuah tik kha mi bum thiam le hrokhrawl thiam kha paisa tampi an ngah an um kan thei kan thei cer maw mi cu shin shin si ko mi si ko man mi si ko kan thei mi si American lam ah cu cu vek hi a ol lo. Then a teacher sawn mi for sure you're gonna be something or you're gonna be on your way to success cu fimthiamnak si bak. Cu tivek in college ka tha, suman college kai lo hmanh ah thiammi lattama siseh, thil ṭhit siseh, pakhat khat thiammi kha, thiam zet lawlaw mi kha, kanmah interest kan tuah ding kan nei mi kha kan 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 tuah si le kan kan lak si le hna cumi ah hna kan ṭuan si le cu kan success ding ti kha zumnak ka nei. Si kan i lawm tuk na tuanbia na vun kan chim te. Kan cun vei ah hmailei caan zong biaruahnak caan ṭha ngei ṭhan kho si lo te na company kong ah zong maw dangdang na tuah kong ah ngei ṭhan kho si ti kha ruahchan khi saduh ka tha ngai. Sinain atu cu kan ni tinmi CCI kong te Chin Community of Indiana kong kan kan vun kal le atu he nangmah he board president na kan na kan ṭuan piak lio si. CCI he zeidah nan i tinh bikmi si? Zei bantuk pawl khi dah nan i hmaithlak mi si timi kha hmasa cem ah un kal ta usih la te. Okay, hitin ka ti pei CCI thuanthu malte sim seh la maw? CCI hi ziang si ti. Si CCI cu Chin Community of Indiana ti si Indianapolis khua Indiana i thok mi si. 2001 kum thong hnih le kum khat ah kum ah Indiana i ummi kan Chinmi hruaitu pawl, church pawl, pastor pawl, church leaders pawl nih rak thok dahmi si. An thoknak cu kan church pawl nih hi thlarau le taksa sammi samnak hi bawmnak pek ding khi tam a ṭulnak tampi um. Kan Laimi na thei vekin ramdang ah thleng dah lonak hmun thleng cu kan ṭulmi rak tam tuk dah. Cusi tikah church nih hi a tuah cawk lo, a celh lo. Cusi tikah church cu spiritual le thlarau hrangah focus sehla social need le human need kha tu so kan luhmu i lam ti sehla maw cumi ṭulmi hmuahhmuah kha CCI nih kan tuah pei ti church nih rak thok dah mi si. Tuni tiang CCI hi church nih support mi kimi bawmhmi organization kan si. 2001 sin kan thok dah. Cu si cunah thong hnu ah reipi volunteer ṭuanmi kan tam an tam zet. Culai cu kei tak rak um ve lo. Sinain tu i in hruaitu mihlun pawl har he alawt in mi bawmnak ah an ṭuan dah. Si tu Indiana ka thleng tikah kum sarih si cang maw? CCA ka hmuh tikah ah himi cu kan Laimi thang a ṭul tukmi si, ṭha tukmi si ti Pathian remruahnak kei tla ka rak join ve volunteer ka ṭuan. Cuna cuna ka hitin tutiang CCI lakah ka telnak rak si. Si a tam bia ṭha tuk na vun ka chim i Charles nih rak caw rak dirhmi ti Charles kan kan pale nih rak dirhmi thil a si tik hin a a a ṭhawng deuh na ti maw asiloah zeitin khi hi church na derh lo min ma community kan del dan ka ma a leng lei deuh kha a dermi zong kan um te. Kanmah Denmark zong he a leng chat he khin aa pehtlai tuk theng lo. Atin rian cu an ṭuan ṭi tawn ko kho ma caan ahcun. Khi ti an nanmah le Indiana i mati chat base in an kal tikah khin a ṭhawn deuh hleinak khi a um ma cun a har deuhnak khi tah a um ma rian ṭuan tikah? Si, ṭhathnemnak ti men sehla maw kan cak deuhnak kha tampi um. Church base si tikah pakhatnak ah hruaitu pawl kan board member pawl khi church rami hlir an si. So tu men sala Indiana hi church 40 lenglo kan um cu, maybe 50 hna hmun tam men thei. Church kha cu te tikah kha kan thei lomi tla um men thei si. Malbi kha 45 cu kan um. Cumin kha representative an ra. Cumi representative palai an thlai. Cumi palai chung kha board member kan hrilmi si. Sistrika CCI cu church i support mi ti kha a fiang. Sihmanhsehlaw CCI objective le kan thil tuah dan hi religious lam in kan feh lo. Kan nih cu non-religious practice ti sehla maw. Cule tax lam in tla sisehla kan 501c3 kan ti, tax IRS lam kan Internal Revenue Service registration tla kha social service organization kan si, not religious. Sihmanhsehlaw church i support mi kan tul tukmi thotho si. Cumi si a ṭhathnemnak cu kan sammi kan backbone ti sehla maw, in support tu bik cu church an si ko. Sumpai lam tla siseh, palai resource lam in tla siseh, church in an ra. Cu hlei ah tu kan tuahmi cu kan khi kan activity pawl ti sehla kan thil tuahmi bawmtu dingah Marion County Health Department kan ti, kan area i Public Health Department nih tampi in bawm. Okay, cule Rotary Club, Rotary Foundation of Indianapolis nih tla kha grant in pek. Cu si tikah tu a thok ah 2001 ah volunteer kan ṭuanmi hi tu tu ni zoh sehla staff panga kan nei. Cumi kha volunteer lo an kan staff rori panga kan nei thei si. Cumi cu church le Rotary Foundation le Marion County Health Department nih bawmhnak a tum bik ruangah a si. Cuhlei ah tu business kan local business pawl Chin Chin grocery store, Chin restaurant hi business tete bawmtu tampi kan nei. Cu ruangah sim duhmi cu church hman church i thokmi hman ta sehla kan operate dan kha himi social human need based on kan operate ruangah, based on social human needs ruangah mi bawmnak tampi kan ngah thei, kan thawngnak kan thlacamnak si ti kha pakhat ka ruah. Si si ve biaknak lei he zeihmanh biaknak chat lei nih a thawhpi zong ah biaknak lei zeihmanh kalpi loin mipi ca i a lenglei cawlcang herhmi pawl kha kha nanmah nih herh ning paoh nan rak cawlcang pi hna i a lawm um tuk. Hi atu ah hin kan ti bantuk in khan te zei bantuk in dah nan structure kha te a lenglei mi nih nanmah Indiana mi nih cun nan structure pi kha board member le ti nan kal ning dan zei bantuk pungsan dah nan kal, cun mi zei pawl dah rian ṭuan timi kha te a biapi na timi kha nangmah nih khan vung kan chim kho ta law a dang lei mi zong nih ah tin mah nih hruai timi kha kan theih khawhnak ding caah khan. Si ko. Organization pakhat, legal organization pakhat nih cu board member governing structure um ṭul cu maw. Cusi tikah kan nih kha board of directors kan nei. Board of director hi minung 25 kan si. Mitu ka sim cevek in minung 25 hi cumi local church, church i palai pawl kan rak si. Cumi kha the governing body kan si. So staff, a group of staff kan nei. Staff kha executive director pakhat kan nei. Na thei ko ding Pu Zabik Bualteng kha executive director si. Ani kha thongnak kha thla hnih thla thum lawng si lai. Sihmanhsehlaw vanṭhatnak ah ani kha Chin community thuhla theitu a thok sin a thokpitu rak si ve. Culei ah leadership position board president ta si ve, board member si tikah kha kan thu kha a thei ci tikah tu executive director position a tuan a tuan ve ten kha tampi ṭhathnemnak in tuahpi thei ti kha kan hmu, kan lungawi nasa. Cuhlei ah tu Moses Lian employment lam ti seh la maw hnaṭuan mi hnaṭuan hawl saknak tampi in bawm thei. Cule Gina timi Mirang kan American mi kan hnen ah full time hna ṭuan social lam zung ka zung lam ko sak ṭul khi social zung ko sak ṭul sizung ko sak ṭul ca siar sak ṭul ca ngan sak ṭul lawyer biak sak ṭul ti kha ama nih kha tampi in bawm thei. Cuhlei ah tu mino pahnih Dali le Grace kha in bawm na sai mi fel tete. Cusi tikah kan kan staff kha an rak cak ngaingai, an tuah theimi tam zet. Cu tu kan hmu ving lo ding tu COVID-19 um lai hman hi online in tampi kan rak bawm mi mi tampi kan bawm thei si. Tu hmaizarh hi kan ong thok thlang ding i kan Chin Center kha COVID-19 kha kan thla hnih chung kan tit cu maw, sihmanhsehlaw sang kha kan khar nain phone thawn online mi kan bawm thotho. Cumi sung kha tu kan nung thla hnih sung kha minung 300 lenglo kan bawm cu. Cu si sangka kan khar hman sehla internet online kan bawm thei thotho ti ti kha ka lo sim duh i sim duhmi cu kan cak ngaingai. Church lam in tla siseh in bawm, leng lam in tla in bawm tikah kha staff thawn kan cak ngai thei si. Si board member ma di cun tu Vei in te staff pawl he vei nan um tikah khan thil kha a herhmi vialte kha nanmah nih khan zeipaoh te nan tawlrel khawh dih. Hi vei a kan theih na vei hi CCI hi cu mipi nih kan hman bik hna cu vei atu na tun chim bantukin rian rian soknak le atu CV ṭial hei ti pawl hin kan hman ngai hna ti khi an in hman ngai hna ti khi thawng kha kan theih i Khi pinah a lenglei nih kan theih deuh lomi pawl te kha lawng kha si loin khan hi pawl hi pawl ah hin mipi nih nan kan contact khawh timi pawl hna te nan rianṭuannak tete kha te zei detail deuh hna in chim a herhmi um si khan cun kha pawl kha zei pawl dah nan tuahmi pawl si? Okay, kan tuahmi a rak tampam ti sehla social service ti hmanh ah hi tuahmi rak tam tuk cu. Cu social service kan ti tikah minung i kan ṭulmi paoh kha rak rak tel hlu. Tu ti men nak ah hi DUI um maw kan Laimi piatana kan nei bikmi driving under influence zuri phai motor mong kha kan piatana bikmi si. Cumi tete piatana kan nei tikah buainak kan nei tikah palik zung ko ṭul maw lawyer zung ko ṭul maw sivek tete tla kha bawmnak tampi kan pek thei. Cu lo hmanh ah tu apartment ah an um inn ah an um i apartment nih kha ṭha tein an zoh lo maw piatana um cumi kha kan bawm thei. Cumi isin thawk isin immigration lam piatana an nei kan bawm thei. Khi minung nunnak social kan sammi hmuahhmuah kha kan hnen ah a rami tampi an um. Cumi kha social service tang ah um. Employment ah tla employment tin hnaṭuan phunphun um cu maw? Cusi tikah ti men sela hnaṭuan hnaṭuan lam i hnaṭuan suak dok hnaṭuan thar duh deuh. Cusi tikah minung tampi kha an rak ra thotho. Sisi sin duhmi cu Chin Center cu na sammi paohpaoh um tikah kha Chin Center kan ra ko. Cumi si. Na ṭha tuk i tu ma vei ah Chin Center nan tuah i tahchun ah mi pakhat nih hin thil a herhmi a bik in mah tu rian kawlnak te TV pawl ṭial ding vei pawl le cun rian va sok ding pawl khin hei si selaw a unau pakhat khat zong kha bawmh a hal khawh ko hna ha. Asinain CCI sin i an rat tik ah khin zeital khi a ṭhat deuhnak khi maw anmah caah timi kha te zei khi dah mipi nih an hlawk deuh lo ma anmah te an mi thil pawl zong ah khan maw na kan ta zei pawl. Si. Pakhatnak ah you're always welcome. Kan lo hmuah. Okay? Rak rau kan lo kan kan lo welcome. Cu hrangah hmundang vek in ah in bawm pei maw bawm lai pei mi ruat ruat tul lo. Kan lo bawm thei tawk kan lo bawm ding. Cucu hmasa bik ah hnangamnak hnangam te an rak la thei. Pahnihnak ah experience tampi kan nei zo. Tu ti men nak ah hnaṭuan hnaṭuan hawlsak. Moses lian hi kum 16 lai maw ṭuan zo mi mi hnaṭuan bawmnak. Hi hlan ah private in tla tuah church hrangah tla tuah sak. Si tu i Indiana i ummi company tamzet company bawi bawi pawl employment agency pawl khi kan theimi a tam nasa. Si tikah contact kan nei cu. Sisi tikah Contact kan nei hnu cu oh hnaṭuan khi a ṭha ṭha ta kha kan hnen ah kan hna an kan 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 lut ter thei ti seh la maw hnaṭuan ṭha ṭha kan hawl sak thei. Pathumnak ah kanmah ṭong ten Chin ṭong ten kan kan bia ka thei translation kan tuah sak thei si harnak tete bawmnak kan pek theimi kha a tam nasa. Sisi tikah ki kan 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 samzatmi hmuahhmuah siseh la maw ṭong lam siseh hnaṭuan lam siseh kanmah nih tuah theinak kha tampi um. Cucu example pakhat ka lo pek i maw cucu employment hrang si. Social lam tla siseh a dangdang sammi tla siseh i kan bawm theimi a tam interpretation tla kan tuah sak thei cule tu case te vek lawyer te vek biak tul ta siseh la maw immigration zong ah siseh cule ki family piahtana sungkhat piahtana ti vek um ta siseh la kan bawm theinak kha tampi um. Curangah Chin Center cu mipi ring theinak Laimi hmuahhmuah, Kawlmi hmuahhmuah, Kawlmi lawng si lo tu cu kan kiangkap um ummi refugee dangdang tla khan rak ra ve. Kan service an duh. Cumi si tu i kan tumtah bikmi cu khimi kanmah yatkut ti seh la maw Indiana i yatkut kaupi sung i central bawmnak central cang thei seh la tin ruahnak kan nei mipi hrangah. Te a ṭha tuk. I pakhat maya an rat tikah khan free ten si ti. Si. Hiti si. Rat kha cu free ringring welcome. Sihmanhsehlaw CCI cu mi nih thlu cawpmi grant pek cawpmi i nunnak kan si. Kanmah ngaingai kha income ngai kan nei lo. Si tikah tu employment ti sehla hnaṭuan hnaṭuan hawlsak tikah zakhat zakhat hlu ding kha kan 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 dil. Si hrekkhat kha cu in in tu sehla hnaṭuan lo hawlsak sehla maw tu kan kan staff pawl nih caan tampi an hmang ding cu application lo tuahsak ding online hrekkhat cu online si ding an lo biaksak lai ding interview lo tuah pi ding cu tikah caan tampi cemmi kha hnaṭuan na ngah le zakhat in rak pe ko ti kha kan dil ṭheo. Dollar zakhat te. Zakhat si na ṭuan ngah tikah. Oh. Culo i tu uh, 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 social service ti kan pek kha cu uh, dil tla har zati maw rek kha cu paisa an nei lo i bill an pek thei lo. Uh, cumi kha phisin sak la hnu ah ah himi cun ka caan heu man ah in pek ti kha ngah lo cu maw. Siseh ka cu social lam kha cu a tam sang cu free free bak si ko. Uh, uh, fee kan kan deal mi cu employment si. Culo kha cu uh, tam sang cu free si ko. Uh, tu uh, ti sela uh, immigration lam ah green card maw citizenship pi ding cu a phi man cu kan dir cul cu maw a phi man kha uh, fee tlam ve civek tete kha si. Uh, cunan kan deal mi hmu tla zakhat tla cu tam lem lo cu maw yang na tuan ṭha ngai zakhat kha cu zarkhat hman ṭuan ṭul lo cu maw nikhat na ṭuan in na ngah sal ko cu cumi kha si cumin kha CCI in rak bawm sal u ti kha kan dilnak sawn si. Tha tuk a vai ah a lawm um tuk kha bantuk i te zeng te le caan pek timi hi ram thumnak a bik in a ram thumnak um ahcun kanmah Denmark hoi hna cu nazi pain nazi caan in khin lakha i pek si. A cheukhat cu koi nazi pakhat in dollar 30 hna in khin rianṭuan min um ti. Kha bantuk i mah vialte caan nan hmanmi chung i zakhat nan hal hna kha cu mipi zong nih khan an i lunghmuih ko le ti kha ka US ummi zong nih khan ka zumh ngai ko. A ṭha tuk nan cawlcangh ning dan. E atu he Vei ah committee a thar nan dermi mino lei in committee thar nan dermi a um rua ka ti. Tampi deuh in na kan chim kho ma zei zei pawl dah mino lei ca hin cawlcanghnak nan tuah? Chim thei tuk, chim thei tuk. Si himi hi kan ruahnak kha a rei zo nain thei bek in thil thil ṭha tuah hi voikhat ah fup ti a cang thei lem lo i maw himi khi kan plan nak nei tu mitu ka sim bek in kan executive director thar Pu Za Bik Theng hnu ah kha tha tampi kan nei sal i Youth Council timi kha kan thawknak kha kan kum khat lenglo a rei zo nain activity kha kan tuah thei lo. Sihmanhsehlaw Pu Za Bik executive cang hnu ah kha tha kan nei sal tikah tu hi Youth Council thawknak kan nei. Cumi Youth Council cu iang si ti sile kanmah i Laimi Chinmi lak i khi leadership lam a paih deuh, a nei deuh. High school le beginning college, college cumi lak kum bawl ti sal kum kum hlei sarih le kum 20 hluan li rak hrawng si pei cu maw cumi lak hrawng youth group kha youth council ah tel thei ding kan ti. Tu hi interview kan tuah lai si. Application tampi kan ngai lung um nasa si in hruaitu leader youth leader pahnih kan nei cumi thong kan tuah i tu i hmaizarh sung hi interview kan tuah ding i cumi sin cu zo zo si youth council member ti kha kan nei ding. Youth council i objective bik cu pakhatnak ah representation board ah representation an nei ding. Board member cu an si lo nain board meeting an kai thei ding. Vote cu an vote thei lo nain a su an tun thei ding. An ṭulmi mino hrang i ṭulmi an tinpiak thei ding. Cumi kha number one sin. Pahnihnak ah kan kan khuasung i kan ṭulmi tamzet mino pawl i ṭulmi hmuahhmuah kha tampi in bawm thei ding. Committee tangah khi committee pathum pali lai kan nei ding. Education lam siseh, tu ti seh la kan Laimi kan sam bikmi kan mino i kan sam bikmi cu education kan si ko nain ti kan sim vekin tu cathiam tampi kan um hmanh sehla kanmah Mirang tong kanmah tong ngai si lo tikah kan harsatnak tampi um. Curangah high school, middle school, high school tlawng te pawl harsatnak tlawng harsatnak tong tampi an um. Cumi kha bawmnak pek thei sehla tinak kha curang education committee tla kan nei ding. Free tuition, Kawlram pawl nih tuition kan tuition maw kan ti theo kha after school program ti vek kha pek thei sehla tinak ruahnak kan nei. Cumi si kan kan samzatmi kan Laimi ti sehla tu Perry school system kan ti maw kan kan area school system khi Perry school si cuna hin tlawngta thong hlei nga lenglo um. Cumi sungah hi Laimi hi thong nga kan si cu maw? Cu hrangah ṭhenthum ṭhenkhat kha Laimi kan si thlang. Cule mino deuh pawl khi nauhak deuh ti sehla elementary school phun khat phun hnih zoh tikah cu a hrek kha Laimi kan si zo. Sisi tikah kan yetkuat kan area Perry school system ah kha cu Laimi hi kan tam bik ti kha a fiang thlang. A dang pawl kha cu midang khi miphun dang si sehla maw? Si cumi sungah cathiam tamzet kan um. Cathiam zet pawl kha cu an thiam ko. Sisehla a thiam lo tla khan rak um ve. Kan nih kan community kan bawm duh bikmi cu a thiam deuh lo pawl, bawmhnak ah a sam pawl kha tlak ta lo dingin a zaten high school ong thei dingin cu lawng si lo i khi higher education fimthimnak zirbet thei ding bawmh ding kha kan tumtahmi si. Youth Council nih kha tampi cumi kha in bawm thei ding ti kan ruah. Cumi ka one committee si, a dangdang committee tla um. Cumi si exciting kha tam exciting nak kha tampi um tu. Ngaih um tuk nan cawlcanghnak ah lamtluang chin ko selaw. Atu ah mah CCI nan cawlcanghnak kan oh, mah Youth Council kong te hun hal ṭhan ning law. Scholar US lei cu scholarship ah khin khi har harsat ngai te college kai nak ding ca khin a harsa mi khi mino tampi han um e. Kan ni Europe lei tu cu kanmah state nih kan kan ve te kan bawm e, zei hmanh khi har ding khi a va um lo. Then US lei cu scholarship lei khin an harsat ngai tikah khin zeitindah nanmah CCI lei hna nih hin ta cawlcangmi nan ngei ma siloah a tim ta nan i timhmi um ma? Si, CCI tu fang cu CCI nih kha higher education ti sehla a thiam deuh pawl kawl pawl lui chu in timi kha cu CCI nih kha cu kan focus rih lo. Pakhatnak ah lui chun pawl cathiam pawl kha cun thiam ko ding. Turan kan tui CCI kan focus duh bik mi cu average to the bottom. Tuan in na ka Oh, an nih hi tu ti men nak ah cathiam deuh lo pawl ti men sela maw? Cathiam deuh lo pawl kan fim lo ruangah si lo. Voikhat voi hnih cu tam sawn kha cu opportunity an nei lo ruangah si. Khuni an nei lo tikah hlanlai sin maw tu Malaysia lam i sang tlawngkai dah lo pawl, Kawlram tlawngkai dah lo pawl an lut tikah cathiam ding kha har nasa. An thluak cu ṭha zet ko. Sihmanhsehlaw a khuih i an nei lo tikah an nei dah lo tikah camuai ong kha har nasa an hrangah. Cu pawl kha rak sung lo ding, camuai sung lo ding, camuai ong thei ding, thiam thei ding, cumi kha bawm sehla ti kha kan focus duhmi si. Cumi kha tu i through youth council in kan tuah thei ding ti kha tumtahnak kan nei. Si ṭha tuk si nan focus mi kha vun i dang deuh te. A tlamtling hram ko lai vun i zuam law tu nan interview nan tuah ding hnu cu mi zei dah youth council ah cun rian a kan ṭuan piak te pawl zong cu kan i ngai ngai nan thawngpang zong kan rak zoh. E vei ah atu he CCI he Indiana i Chin mi vialte he zei kan ti lai member phun ma an um maw zeitindah nan i pehtlaih ning dan mipi he connection nan nei ning dan he church i a ummi pawl kha ma CCI member phun ah an um dih silo ah zei bantuk in dah a lenglei hna khin member fee he ti bantuk hna um ma hei ti mipi he pehtlaihnak zawn ah khan ti. Si CCI cu Indiana i ummi Chinmi paoh hrangah tuahmi si. Chinmi na si ahcun member na si ko automatic. Cu hrangah kan nih membership list ti ngai kha kan nei lo. Asinain an zaten ka treatment kha membership vekin kan treat ko. Cu hrangah membership card, membership number, membership fee ti vek kha pek a ṭul lo. Cu hrangah pakhatnak maw lut te si. Chinmi na si ahcun India na um cun member na si ci. Member thong 20 leng lo kan nei cu maw? Si si. Simi ka kan ka nak si. Si atu US ahcun Indiana cun nan chah bak i te. Atu ah khan an in chawnmi hna minung pawl he statistic cu nan hei neih le ahcun an chawnmi hna he atu ah Falam, Hakha hei ti bantuk khi nan va tling dih le caan caan khin cun kanmah Chinmi hi kan zia si pah rua ka ti. Community pakhat ah khin zei kan ti le kan thei hngalh deuhmi silole kan pawngkam kan khuami hna a um deuh nakin chawnkhen khi kan hmang tawn i te. Hi khi bantuk khin ta nanmah CCI nih hin ta a kan chawnmi la kan veimi hi hi lei pang hin tam deuh ko. Ta cun Hakha lei pang hna an tam deuh silole Falam lei hna an tam deuh silole Tidim lei hna an tam deuh timi khi tumtahnak hi tahnak khi nan nei ma silo a um tan um ma kha bantuk kha a hlei a hlei in kin mu. Okay. Himi ka cu minung kan si ve kan maw kan ruahnak tla kha dang ciar ding i cule kan background thawn tla khi malte dang ciarnak um ding kan ruah dan maw. Pakhat cu kei personal keimah personal anin ka lo sim sela kei cu Laimi kha Laimi tin ka ruat ko Chinmi kha Chinmi si si Falam i suakmi ka si hmanhsehlaw Falam hi keimah ta tin ka ruat cuang lo. Kei cu Chin Chinland khi Chin state ka keimah ta ti deuh in ka ruat ko. Si cu ka personal si ka tuah tikah tla cun ka tuah ko. Ka tuahnak kha si kan ruahnak kan thinlung kan ruahnak kan thinlung sungmi kha kan let let tu in tla kan let yan tla kan thei ko mi si maw. Cumi si personal in cu ka ruat dah lem lo. Sihmanhsehlaw minung kan si vekin khi fairness and hniahṭah hmuh maw cu um ṭul tengteng cu maw. Cu si tikah Falam lam representative um ṭul maw kan um ṭul, Hakha in um ṭul maw um ṭul, Thantlang um ṭul maw, Zotung lam in um ṭul maw um ṭul. Cumi si tikah a ṭhatnak cu kan nih kan tuah dan cu church representative i kan hringmi si tikah tamsong ka cu chunai sin ra zo. Falam Church, Hakha Church, Thantlang lam maw an khi church rami si khi representative tu miphun tampi kan board ah ta kan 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 kim. Si cumi kha kan kan pakhat kan thachoknak kan ṭhawngnak ti seh la maw pakhat rak si. Ka vun uar tuk na vun ka chim i CCI nang kong ka vun tha deuh ka vun theih keimah pumpak hrim nih Tu na vun chimmi kha tu kanmah Chinmi nih kan herhmi kha le kan saduhthahmi hi nanmah CCI ah tling te keimah pumpak in ka hmu le kan lawmhpi tuk hna i nan rianṭuannak zong hi bantuk cu a tlamtling chin le ti khi zumhnak ka nei. I atu ah na kan i ruah ding CCI kong tampi na vun kan chim na kan vei ko i tlawmpal te vun kiar ṭhan ka duhmi nangmah kong a ti. Vun kiar ṭhan ka duhmi CCI kong cu zeimawzat cun na ka chim cang ko ti ka zum na a hlei in chim na duhmi um hnga maw? Oh, tampi sin ling ka nei lai CCI cu ṭha tuk. Oh. Si a ṭha tuk. E ka hei ti duhmi kum no tein US na phan i Mirang he aa pawlkom a um ṭimi na si. Asinatein zeiruang thengte ah dah CCI ahhin rian na ṭuan ṭhan i kanmah Chinmi ca hin mu bawmh duhnak thinlung he na neih na neih ṭhanmi hi mu zei bantuk zei bantuk thinlung khi dah a rak chuakmi si timi te mu. Oh, si. Pakhat cu Pathian remtuahmi si ko maw ti seh whatever my life happens because of God's will. Okay, cu cu ka zummi si. Cu si mi tu i sutmi kha mi hrekkhat nih tla in sut in sut. I hatin kum 40 zik te rori kan vai zo cumi hnu ah yang Laimi hrang na tuan sal te. Laimi timi hi an ho dah lo cu. Once I'm Chin, I'm always Chin. Thleng theihmi si lo. Okay. Pakhatnak ah Chin ka sinak cu ka nu le ka pa Chinmi an si. Okay. Pahnihnak ah ka suaknak kha Chin ram ah si. Ka hram ka hram ka thok pek te kha Chinmi si zo. Cumi ka ka thleng thei lo. Thleng thei bak si lo. Mirang ka thleng tum hmanh a ngah lo cu maw? Thleng cu ka tum dah lo na thleng tum hmanh a ngah lo mi si. Cumi kha Chinmi kha ka thinlung sung um zo. Cule pathumnak ah hi ti sela ka nu le ka pa credit pek ti men sela maw ka nu le ka pa hi community hnaṭuan zuam tuk mi an si. A hlan an thei men thei American thleng tikah U Thawng Hmung te ah an thleng ti kha mipi nih simmi dah si. Ka nu le ka pa an si. An ka Michigan an um. Kuam kuami khi minung tampi an thleng lai. An inn ah minung 20 leng lo khi 20 leng lo khi thlathum thlali an umter. Tisela kha mipi community duhdawttu an si tikah kanmah tla kha hi cumi community duhdawtnak kha kan kan thinlung sung a um ve. Cu si tikah kan khi khunyi Pathian nih caan remṭhan pek kha kan kan mi rai ti kan bawm thei pei tinak kha kan ruahnak ummi si. Curangah Pathian rem tuahmi si ko. Si cule cuhlei ah tu Indiana community of Chin community of Indiana nih kha in let than ti sela maw anmah anmah par la lungawinak tampi kan nei. In let than sa la hlah sela ka tuan sak thei lo ding. Sihmanhsela in let than tikah tampi ka tuah sak thei. Keimah tla khimi satisfaction lungkimnak lungawinak tampi ka ngah ve. Si kan i lawm tuk. E pin lai vung kal riu selaw CCI cu tu ah ka vun cawh pah le te ka biahalnak ka te. Nanmah Indiana community ca cun tu biatak tein nan cawlcang i kanmah Chinmi zong nih khan hlawknak tampi kha an hmuh ti kha a lang. Cun keimah pumpak sin zong khan ka theihhngalhmi dah ka chimmi khan um. I mah hi pin hin kan Indiana ca lawng si loin a lenglei ah mu tahchunhnak ah kan ram Chinram lei hin ta cawlcanghmi ta nan nei ma hmailei ah ta timhtuahnak nan nei maw hi bantuk lei kong vei ati harsa mi bawmhnak a si zong ah siloah zei bantuk zei bantuk in dah kan ram ṭhanchonak ca te timhtuah nei ma? Si, CCI hi na ti vekin Laimi organization lak cu tha kan nei zet lai fang te si. Si kan tuah theimi tla khi a rak tam ve. Kanmah ruah hnak hnak hmanh tam sawn tla si ding. Pathian nih thluasuan pek tikah bawmtu tampi kan nei. Tu kan American lam min tla seh Rotary Club lam tivek Rotary Foundation lam cule kanmah rualpi pawl nih tla kha bawm duhnak tampi an nei. Cusi tikah kan tuah theimi kha rak tam ding. Si tu i kan tuah tum rero mi cu tu ti seh la Paletwa lam Paletwa IDP, internally displaced people ti seh la maw refugee kan ti mei pei internal refugee. Si pawl bawm ding tla kha tu timhtuahnak kan nei rero. Si cumi lawng si lo i tu i group global Chin leaders pawl organization kan tuah tum rero mi tla kha kan tel ve ko. Si tu a rei hlan ah kha cumi tla kha nan thei ding tu zing ah online Zoom meeting rei zat kan tuah zo. Si cumi thu tla kha CCI tla kha one of the key players si ve ko ding kan bawm duh kan Laimi hrangah Indiana mi lawng hrang lawng si lo i a lenglam hrangah tla kan bawm thei ding ti kha ruahnak kan nei ruangah kha kan tel duh mi si. Cun na vun chim lalo e atu Global Chin atu zei amin zong nan fiang nan tuah rih rua lo committee organization site tuah tuah nan tim mi kong kha na kan chim ko maw zei tiang dah tu hi nan process a si a chim awk tha maw? Si ko himi cu ti sela maw organization tha organization tum cu hmuahhmuah cu mitu ka sim zo vekin fuk ti tuah theimi si lo i maw rel khom ta ruat khawm ta hnu i tuah theimi si tikah mi kha thaizing ah cang lo li dingmi si si lo. Sihmanhsehlaw kan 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 Pathian remruahnak in tuni ah kan tuah ding kan timi cu group representative from all countries timi Salmo Laimi Chinmi Australia min tla cule Norway lam in tla US lam in tla kan tel thlu i cumi kha kan tuah ding ti kha khimi thutannak kan nei zo. Cucu lungawinak tumpi pakhat um. Cumi kan tuah ding tikah an i ti step by step kha cu a ra leh ding i maw? Cumi kha a rei hlan nan thei ko ding. Ti cu tu kha Global Chin zei na ti cu a min kha. Cumi kha cu a min kha cu cumi a ra ko ding global ti cu min cu Global Chin si lo i maw? Leaders from global globally from globally ti kha sim duh sawn mi si. A ram kip i Europe lei sia ka dangdang i community leaders pawl le nan nan i tong ti atu kha tuah dingah nan lungtling tinak ste a lawm um tuk. E nan rianṭuannak ding zong ah khan vung kan kalpi chin law kan Chin miphun ca ṭhanchonak kha tampi a chuak hram lo ti ka zumhnak ka nei. E vei ah Paletwa lei nan bawmhmi hna cu teh atu zei bantuk pungsan dah bawmh nan timh hna? Atu online na ṭhut lio te hin mipi sin hna khin hi bawmhnak kong hin maw mi a um ma? A si, kan thei vek in Paletwa hi Paletwa lam ti men sela maw Sami lam khi an tuar nasa khi AA le Kawlram ralkap pawl ruangah cumi pawl kha bawmhnak ding tu immediate lawlaw sen sammi kha cu housing, food and medicine si ko cu maw? Shelter. Cumi tuah sak ding ah cu kan nih kan tuah sak theimi cu paisa si ko sumpai. Si kan nung thla hnih thla thum sung kha GoFundMe kan tuah sak cule kanmah locally kan raise sak i cumi paisa kan neimi kha tu hmaizarh maw cumi sungah kan kuat kan kuat tum anmah kha tu kanmah CCI hming in kan kuat ding. Cumi kha immediate kan tuah sak. So long term ah cu kan tuah sak thei dingmi cu tu ti sela lobbying maw lobby kan tuah sak thei kan bawm sak thei tu policy thleng ding ti ve khi long term peace kan duhmi cu long term peaceful and tranquility kan duh cu maw long term peace kan duh si tikah peace and progress kan duhmi si tikah cumi cu paisa i lei thei men mi si lo i policy thawn khi lobbying tuah thawn kha ṭul ding si ruangah kha caan kha cumi kha kan pek le ṭul ding ti kha kan timhtuahmi si. Mah atu na timi lobbying cu tuah rihmi cu si lo nain atu planning tuahmi tu ma si zeitin dah si? Cumi kha tu CCI lawng si loin maw tu ka ti vekin kanmah globally mipi telmi cumi group chungah kan tel thlang tikah kha kanmah kha a phuai in kan tuah ding ti kha ka lo sim duh. Si si kan i lawm. Vei ta tangka nan raise mi cu te atu tangka nan bawmhnak nan vun khawmh mi cu zeizah dah si chim awk a ṭha maw mipi sinah? Ngah ko khimi thutup si lo i maw online in GoFundMe kha thong sarih zik ve kan ngah. Okay, dollar 7,000. Cule hitin individual kha ka ruahnak 2,000 hrawng si ding. Cumi kha sorry keimah rori nih kha a number ti ka nei lo tikah ti cen cu sim thei lo. Thong hra zik thong cu si ko ding ka zum. Si. Tuk. Si. Mati cun vei ah hika zawn hin te mipi a kan leng mi kha hika zawn ah kan u pi ca he bia hal duhmi CCI kong he hal duhmi nan um si khan cun a tang ah khan comment rak tuah ulaw comment nan tuah karlak te hin amah he biachimnak caan ka vun pek ta le kha biachim a vun dih in khan nan comments pawl le nan biahalnak pawl kha ka vun rel te le amah zong he leh khawhnak kan in zuam te hna le te. E u Peter tu kan halmi pinah a zeidang pinah nangmah na lungchung ummi te mipi sinah chim na duhmi a um si ahcun ramkip an kan zoh. Cun Indiana mi Chinmi ca zong ah khan na chim khawh. Cun vawleicung ummi Chinmi vialte ca zong khan na chim khawh i nangmah nih na siarem ning khan te. Okay. Ti ka zumh lungawi. Tu ka zumhnak ah in zohtu tambik audience tampi cu mino deuh ka zumh. Nan hi very youthful but very exciting show deuh si maw? Si tikah mino mino tam deuh ka zumh. Curangah mino mino kha address ka tuah duh. Pakhatnak ah Laimi Chinmi timi hi nanmah kut ah si. What we know of Chin people are on the hand of the young people, youth people, youth. Kanmah ve upa patar nutar khi kan kut ah si nawn lo. It's in your hand. You have the ability, you have the knowledge, and you have the time. Okay, caan nan nei. Kan nih cu kan caan tla kha rei hlan ah kha a cem ding cu maw. Curangah pakhatnak ah kha tha ka lo pek duhmi cu opportunity nan nei, chance nan nei. Kan Laimi yang kan si ding, yang kan cang ding ti kha nanmah par ah tam bik a tlung. Curangah tha ka lo pek duhmi cu zuam u, zir u, okay, zir u, zuam u. Cu tikah you have preparation for the future. Cu tikah Pathian nih sangka ong tikah na lut thei ding. Na zir le na thiam lo ahcun sangka ong hmanh na lut thei lo ding. Lunnak ticket na nei lo ding. Cuhrangah lunnak ding ticket tuah theinak ding fimthiamnak degree maw yang yang maw rak tum rak tum u ti kha ka lo sawm duh. Nan nan future is yours. Please do that. Pahnihnak ah CC Chin Indiana hi yang rong ah a ṭha ti kha sut tu an um tu ta um la um lai ding ka zum. Yang rong Indiana ka hril hmun tampi American sungah hmun khua tampi ka um zo. Yang rong Indiana ka fei Indiana CCI na tuan in ti. Pakhatnak ah CCI hi Indiana hi Laimi tampi kan um. Yang rong ah tampi kan um ti sehla tampi uk duhnak rong ah si lo. Indiana hi a ṭhannak tam tuk um. Pakhatnak ah hnaṭuan ṭhaṭha tam tuk kan nei. Pahnihnak ah inn living expense khi a mal, inn man ol, rawl man ṭha. Pathumnak ah CCI kan um. Community bawmtu dingah settuai kan um. Church kan um. Si tikah Chin Indiana hi khuitawk khua hmanh in khi zaten kom tikah khi kan in tluk thei lo nak si. Ti cu kan nih kan ṭhabik ti si lo i Indiana umnak a ṭhannak kha ka sim duh men mi si maw? Zuamanak si lo. Sihmanhsehlaw Indiana nizan ah pakhat ti oh Indiana cu mihuat suak tampi umnak sual in ti ah tampi timi hi payat ti kha kan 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 nga kan zir tu kan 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 zoh ṭun. Indiana Laimi lakah crime tuahtu, khuasuak tuahtu kan um maw kan um bak. Sihmanhsehlaw a tuahtu hi minung thong 20 lakah minung malte lawng kan si. Kan nungzar ah palik kan Southport kan area i Southport Police Chief thawn Zoom kan biak awk. In simmi cu a hlan in simmi thotho vekin 20 years ago kum 20 le rei lai ah kan area hi crime nitin meithal kapanak drug thawn palik pawl hmanh round an tuah ding an ṭihnak hmun a si ti. Cunain kan nung kum 15 sungah hi Laimi pawl nan ra ciamco i apartment tla Laimi hlir nan si thlang. Tucu kan palik pawl hi civek lam lam an ṭih nawn lo ti. Zan ah tla patrol kan tuah ṭul nawn lo ti. Sim duhmi cu violent crime khi a mal tuk thlang a ti. Kum 15 thawn tahchun tikah tu fangte ah Indiana kan zoh tikah khuapi kan zoh tikah kan area hi low crime area si tin in sim. Sim tikah crime um maw um asinain malte lawng ti kha bichianak si. Si mah crime kong na vun lu khan te mah bantuk i atu mah tuk le harnak a tongmi thong in le a phanmi hiti bantuk pawl hna kha mah Chinmi chung hin CCI zong nih zeiti pungsan dah nan telpi hna. Cun atu i zei ruangah dah low crime a sinak hi kanmah kan kanmah kan Chinmi kan thisa kan zia kan nunphung ruangah maw a si maw silo zei ruang bik ah khin dah hi bantuk a niam deuh timi khi na hmuh khawh taw? Oh, si a ṭha bak mi question in su dih ka sim duh zat mi si. Pakhatnak ah kan nih Chinmi hi Pathian nih in hrilmi miphun kan si ti hi kei ka zum. Ka zum bak. Bible si kan siar vekin Israel pawl, Jews pawl hi Pathian hrilmi si ti kha kan theih. Kan nih kan nih tla Pathian nih hrilmi ting ka zum. Pathian nih American thleng ding, Norway thleng ding, Europe thleng ding, Australia thleng ding kha Laimi in hril. In hril tikah thleng sehla khi yang pi cang lo um men sela si si bak lo ding. Pathian nih tumtahnak a nei. Aung Min seh, Cipua seh, successful and prosperous and do good things in the world ti kha amah zum Pathian nih duhsanmi si teng ding ka zum. Okay, cu hrangah tu Indiana i ummi Chinmi muahmuah minung thong 20 lai kan si. Yang ruangah low crime tiin kan cang thei. Pakhatnak ah Pathian hrilmi kan si vekin kan thei church tampi in church leader pawl inn thluntu church member pawl kha kan zirh. Curangah pakhatnak ah kan church leader pawl, kan pastor pawl an par tampi ka lungawi. We have guiding principle that's in the Bible. Cumi in kan zirh tikah tu zu kan in lai hmun ah zu in hlah, zu in ṭhalo ti kha kan sim awk cu maw? Cucu Laimi kan si cu, Chinmi kan si. Midang ramdang in rami pawl an si ma lo pi. Tu Cambodia refugee tampi an um, Laos, Vietnam tampi an um. E zu in hlah, zu in ṭhalo ti kha an si ma dah lo. An piahtana cu zoh ko la. Kan hna kan luar tuk cu an piahtana tampi na piahtana Laimi piahtana kan neimi hi an mah ta thawn ṭhim tikah cu a te tuk. Cucu pakhatnak ah si, pakhatnak ah kan zia ti seh la maw kan kan zumnak in guiding principle kan nei. Pahnihnak ah Laimi hi overall midai kan si. Tu Africa i thlengmi pawl khi hmun dangdang khi violent background tam zet an nei cu maw? Mi that awk khi a cian zetzet. Kan Laimi hi kan cian tuk lo. Cumi si na ti ve kan ma kan zia deuh tla si ko. Pathumnak ah khi family kan bawm awk thlu. Family le rualpi social animal kan si ti kan bawm awk. Cu maw si tik kha khatlam kan sim awk kan khi pawl pawl ti ve pakhat pakhat kan sung ma awk kan te maw? Si tik kha kan control thei deuh. Simi si. Cun kan Laimi cu hi mi hi hi mi kan cang thei ti ka lo ti so Pathian nih kha in remruah remruah tuah cu mi ruangah si ti kha ka zumhnak kan nei. Ah, te tha tuk kan i lawm. E pakhat te Indiana cu na chim bantukin Laimi kan chah baknak, a chah baknak si. Integration le hin ta miphun dang i pehtlaihnak le hin ta mati i chah ngaipi kan ummi hi a ṭha na ti maw? Culo ah hin a ruang cu atu na chim a hram thawk ah nangmah zong na chim bantukin te nangmah na tuanbia lila na lak bantukin ram atu miphun dang he a bik in Mirang pawl he mu an khuaruahnak theih khawhnak ding le cawlcanghnak ding caah khan anmah hrim kha i pawlkomh kha a hau ti khan na kan chim bantuk khan hi lei ah hin kan chanbau deuh maw ti khi a chimmi kan um pah Indiana um a ummi minung cu mu khi tik Zeitindah na hmuh ning? Hi bantuk lei hin tah kan va chanbau si cun zeitin in dah kan tei khawh le timi pawl kha te na ruahmi an um. Si. Pakhatnak ah kan i kan background zoh sela kan culture cu hi socialize social culture kan si. Hmunkhat kan um duh, hmunkhat kan leng duh, kan kan inn hen kan leng rung cu maw. Si tikah cumi culture kha cu nei ding si bak a ṭha bak tin ka ruat. Cu hrangah tu kanmah te kanmah Laimi thawng kan pawl kan pawl awk Laimi thawng kan kan vak tlang ti kha a ṭha bang ka ruat. Sihmanhsehlaw cunah kha kan cawl thei lo. Cuzat khi it's not enough. A leng ah kan feh ṭul. Tu church member kan si cio i kanmah church cio ah kan feh ICBC maw Falam Baptist maw ZBC maw kan feh a ṭha bak. Sihmanhsehlaw First Baptist Church of Southport or Greenwood Presbyterian Church, Mirang Church kan leng ṭul. Va leng sehla kan thei ding an zia. An zam kha kan thei ṭul. Cuhrang a sim duhmi cu kanmah te kan bawmnak, kanmah te hnangamnak kan neihnak social kan tuahmi kha a ṭha ko. Sihmanhsehlaw a leng kha kan feh ṭul thotho. Kanmah tla kan practice kha keimah practice la si ti si deuh. Kanmah kan thleng pek ah kan family khi kan um tlang ko ne. Kan kan ka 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 nau pawl thang kha rualpi kan cang ko. Sihmanhsehlaw a leng ah kan feh ṭul thotho. Kan feh tikah khatnak ah Mirang ṭong kan kan thiam. A thiam lo ngah lo cu maw rualpi thawn biak ta cun thiam mei. Pahnihnak an ruahnak na thei. Kan Laimi hinah America tla siseh, Norway tla siseh, kan ong min nak ding ah cu mitu ka sim peng an ṭong le an zia kha kan thei ṭul, an ruahnak kha kan thei ṭul. Cutik lawng ah kan tu thei ding. Si ruangah Kanmah pumpak hrim nih khan Amah Mirang church zong ah khan caan cun va len, vai pum. Ti kha te zei kan ti le biakinn le rian lawng aa pehtlaimi kan si khan cun kanmah minung hrimhrim nih khan Mirang church hna kha va kal to practical hrim khan mah hrim kha va cawlcang kha a hau ti khan na chim duhnak si ko rua ka ti. Si bak si bak si bak simi si. Thank you. E vai ah Laimi or kanmah Chinmi te kan Chinmi kan culture ah hin Indian ah tu rian nan ṭuannak chung zong hin hi bantuk ruang ah hin harnak a kan tonter deuhmi thil a um ko timi na ruahmi um ma? I zei bantuk pawl khi dah Chinmi nih kan culture ah hin kan i ṭhinh deuh a hau na timi khi mu? A zapi te cu a si thlu le lo na chim cang bantukin kan culture cu nang zong na uar tukmi si. E asinain hi pawl hi cu a kan dawnkhamtu si deuh ko mi ramdang kan umnak timi na ruahmi mu nan tonmi. Pakhatnak ah a ṭha ka timi ka thawk deuh. A ṭha ka timi tu vekin pakhat le Pathian kan duh, Pathian kan zum, kan zum sinsin pei. Pahnihnak ah pakhat le pakhat bawmhnak thinlung kan nei, kan nei sinsin pei. Pathumnak ah kan culture Chin timi hi kan uar, kan uar sinsin pei. Khatlam ah malte kan ruat ṭul sal deuh mi cu mi nih in zoh tikah Chinmi tiin in zoh. Okay, kan nih minority kan si ko. Mirang le midum lakah minority. Mi malte mi kan si. Thlengpek te mi thar kan si. Cu tikah Chinmi kan thil kan tuahmi paohpaoh hi Chin, oh, Chin pa nih cutin tuah, Chin nu nih cutin tuah ti kha an tong ko. Cumi cu a dan si ko. Cu si tikah na tuahmi paohpaoh hi mipi hrangah na tuah ti kha na thei a ṭul. Mi nih an lo hmuh tikah, oh, hi cu Chin pa sual, Chin nu sual an ti ko cu maw? Cu hrangah kan ralring ṭul na sa, kan zoh ṭul. Chinmi hmingṭha na cangter pei maw, na hming na siater pei ti kha. Kan hming sianak tu ka rak rel pei. Pakhatnak ah zu kan in tam tuk. Cu tikah zu in lawng cu hming sia si lo eh. Sihmanhsehlaw zu kan in tikah kan tawng cincin co. Okay, kan lam kan lam kan vak mi kan thawi. Kanmah family nupi pasal kan hau awk. Cu hrangah zuri timi hi kan hrangah kan hung siater bik tu tin ka ruat. Cu lawng si lo, tu crime ti sehla kan nih hi violent crime khi kan malte. Sihmanhsehlaw DUI, driving under the influence an ti maw, maw zuri phai mawng hi Laimi hi number one nan si an ti cu. Cucu a va poi ve ka ti. Cucu palik pa nih an simmi si. Iang ti ṭha maw? Cumi kha Pathian hnen ah thlacamnak tampi kan nei tu kanmah hnaṭuan ding tampi kan nei tinak hmuhnak si. Pahnihnak ah kan kan Lai dan kan cawngmi Indiana i tu kan buai kan buai tuk si si lo nain mi nih tamnak mi cu thing kan hau thing hau kan in kap i ummi thing hmuahhmuah kha thingsang kan duh lo thing kan hau ciamco. Cumi tla kha kan neighbor pawl nih cu American ah cu thing kha kum tampi an zuatmi si cu maw? Cumi kha an duh lo nasa. Cu vek tete si. Cule hi voikhat voihnih kha minung tampi an ra ṭheo, social an tuah i parking tla pit thluh ti vek kha piatana tete cu. Cumi cu khimi siseh thupi tuk lo. Thupi bik ka cu DUI, zu in zuri thing a thei lomi kha kan hung sia bik nak si ti kha ka sim duh. Cumi te kha thleng thei seh la maw? Cumi te kha thleng thei seh la kha ka duh san bik mi si. Oh, si, ṭha tuk. E, ya, thil tam si lo na vun chim e. E, na vun chim tuk kan te. Thinghau hei ti pawl khi kanmah Chin community chung khin theihnak a tlawm ruang hna khin a si hnga maw? Silo ah dah thinghau khi kan uar ruang maw si hnga? Mipi lei ruang hnga. Tahchunhnak community lei hna hi bantuk thinghau a ṭhat lonak, a ṭhatnak kong hei ti pawl khi tah chimnak le zei kan ti le va ruahnak hna khi nan nei kho maw? Si. Mangte cu kan tuah ko. Video kan tung lai te tla video kan thlah. COVID-19 thawn hrekkhat kha thinghau pa an barbecue an tuah i an rawl pawl thawn kha rawl ei tlang ti vek te kham cu maw. Cu si tikah cumi kha tuah ṭhalo, thinghau tla ṭhalo, khi a ṭul lomi pante. Thing kha hrekkhat cu inn inn an inn par ah tlak ning ti vek kha cu hau tu ko eh. Sihmanhsehlaw yang amah te um men mi thing mah te ding men mi kha hau rero kha a tul le a tul lo ti kha kanmah CCI in Facebook tla kan thlah ko. Cule himi thu hi kan nung kum ruk kum riat lai a tla nasa zet in kan rel mi si thinghau mi kha khi Mirang pawl nih cu an duh lem lo cu an duh lo bak yang ti san nih ti vek thinghau khi thing kha an nih cu har zet in an zuat mi si cu maw an cing i har zet an hak mi kha kan nih kan hau men ti si ko kan we have the right kan nih kan in si tikah kan inn i ummi kan neimi thing cu kan hau ding cu kan thei cu kanmah right si ko eh zon nih hman khi na hau thei lo ti cu si lo sihmanhsehlaw a ṭhalo ti kha cu kan sim ko cumi si khi an thei ko a tam sawn cu sihmanhsehlaw kanmah Lai dan deuh si pei nu Lai dan khi thing hau kan uar tuk i zo kan Lai tlang khi thing cem zik te si cumi kha kan kan bia deuh si ka zum. Zei kan ti thli ca zong a ṭha lo zei kan ti le lemang mi global warming pawl ca zong ah khin a ṭha lo te effect khi a tampi ruang kha mirang le khan cun hau duh lomi kha si kanmah zong he inn cawmi an um ka u le zong inn an caw i thingkung kung kan hau i biatak te kan i en ya thingkung na hau thi thiantertu thingkung ngandamnak ca ṭhami an dawt ṭung lo te hna kha kan hei i ti kanmah unau zong kha kan rak i ti ve si ruah ngai khi hau mi thil khi rak si ve te. Kan i lawm tuk Peter vai ah CCI kong tampi na ka chim i te na kan chim kan i lawm e tlawmpal te caan kan nei rih ko caah khan personal business kong lei atu e freedom freedom auto Guardian service Guardian service lei zong khan te tlawmpal hal kan tu mi cu atu ah COVID ne hin te nama Indiana community hawi zong ca zong kha ṭha men le dah ka ti. Business lei pang hin te zeitluk in dah atu hi COVID a can hnu in hin nanmah company zong sia zeital an bei hna maw, an hnorsuang hna maw, harnak nan tonmi um ma? Si, COVID cu nan thei kan thei cio ve kan zo zo hrang atla kha ṭihnungmi harsat pektu si maw? Simi kha tampi sim ṭul lo. Business hrimhrim cu in ṭih tuk. Yang motor business siseh, grocery business siseh, business Chin Center business hmanh in in ṭih tuk cu. Cusi tikah kan har nasa har lo an um bak lo ding. Harsat kan tong thlu. Hrekkhat pawl cu business tla kan ong thei sal nawn lo. Business te deuh pawl paisa nei lo in customer um lo in Cule Freedom Auto Body and Service, Freedom Car Sale kan zoh tikah kan business khi a down ve ko. Sihmanhsehlaw Pathian zaangfahnak kan kan kha kan ong thei. Customer kha mal an mal nain an ra pah ko. Cusi tikah kan nung thei ti men sehla maw nunnak kan nei cumi kha Pathian hnenah lungawinak tampi kan nei. Cu kanmah lawng si lo mi dangdang tla cuti an si siar nung fangfang tete an si siar. Cui American ah cu tui PPP an ti Paycheck Protection Plan le loan ti vek te malte in pek khi a zia deuh. Simi kan ngah ahcun tu lakha tla kan pek thei ti seh la maw? Lakha kan pek thei cule ṭulmi te bill tete kan pek thei. Cumi kha tu tiang kha kan nungnak si. Si minung kan zoh tikah precaution kanmah a ṭuantu siseh customer siseh safety kha cu kan kan ruat ṭul cio bak. Cu tikah kan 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 sim mi cu company nih hi 100% safe in kan tuah sak thei si lo. Netabik ah cu himi safety cu kanmah personal kanmah cio in kan kan tuah ṭul. Tisehla tu ah nan ngah tu nan ngah cu kanmah family ka fale pawl hnen kan kan nupi hnen ka ngah theimi si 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 thotho cu maw cu hrangah kan ralring ṭul nasa personal zo si kan tong zo thon kan biak awk zo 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 thon kut kan kai awk ti kha kan ruat ṭul nasa ti kha kan za ten kanmah business tla siseh personal sa kan ruat ṭul mi si kanmah business tla cuti kha si ko tu kan counter rak fe fe sela hi glass thon khamnak kan nei thlu cule glove kan hmang cu sanitizer hand sanitizer kan kan um reng cumi hman kan nei sel kan nei hman sela kanmah personal nih kan ralring lo ah cu buainak kha kan kan zo thotho. Cun ne bik kha cu kanmah ralringnak kha tul bik si ko. Nan business zong a nung vi te zei COVID um ko na ten nan tluang kho e zei ta lom tuk. E vaya tu na chim bantukin rak i len tik zong kha personal zong kha i zei te i vei hau cu te i ralrin ca hau e. Atu mah hi hmailei ah khin vun i ong selaw cu Indiana a ummi ca hin business lei hoih in te zei bantuk zei bantuk pawl khi dah tahchunhnak pumpak in company tete hna tuah duhmi um hna selaw company pakhat khat ah invest tuah duhmi um hna selaw zei bantuk area pawl khi dah nangmah na hei ruahnak ah ṭhahnempi hna le Chinmi ca hna le te. Pakhatnak ah business kan tuah hi phun nih kan ruat ṭul. Laimi hrang kan tuah maw, maw cipuanak dingah miat ding kan tuah ti kha kan ruat ṭul. Okay. Laimi hrang na tuah duh si ahcun tu restaurant, Laimi restaurant tivek, Laimi grocery tuah kha ṭha ko. Pumcawmnak kha na ngah ko ding. Asinain paisa na ngah duh ahcun Laimi kan target thei lo. Mipi kan target ṭul. Okay, mipi ti tikah Laimi tla tel thotho e, Chinmi tla kan tel thotho. Sihmanhsehlaw Mirang, Mirang, American midang pawl i duh dingmi, pan dingmi hmun kan cang ṭul. Cu ruangah business tivek, tu grocery le restaurant tivek kha cu personally keimah nih a hming cu kei cu civek kha a ṭul nawn lo tin ka ruat. Tam tuk kan nei zo. Sihmanhsehlaw tu kan neih business dang khi ṭulmi tam tuk mi um lai. Tu personal service tivek khi himi kha cu ruat lang sehla maw nazi pathum pali lai kan rei thei ding ruangah. Asinain sim duh sawmmi cu kan target kha kan target base kha Laimi lawng si loin Mirang target ding ti kha cumi business kha kan zoh ṭul ti kha ka ruat. American lawng Indiana lawng si lo khui tawk la. An target dingmi cu mipi kan target cu mipi duh thei dingmi mipi neh thei dingmi cu ruangah pante ka lo simmi cu tu ti sehla okay sushi sushi business Laimi kan target bak lo cu maw tu American ah sushi business ruangah ong tu tam zet kan um Laimi kan target sehla cu kan ong men lo ding cu. Curangah sim duh sawmmi cu cumi target ding kan ṭul. Cule cuvek target theinak ding cu thiamnak tla kha kan ṭul. Curang American ah cu thiamnak kha cu a thupi tuk ti kha a lang la la hrang si. Si. Vei ah kan i lawm tuk i te caan saupi na kan pek i tu nangmah pumpak kong siseh na pumpak ruahnak siseh culawng cu siloin CCI nan cawlcanghnak i community cawlcanghnak pi he a pahnih kom in kap tampi in te bia kan i hal kan i let kho a nuam tuk e hmailei biaruahnak i nei ṭhan kho si law ti khi saduh kan that ngai i tuni bia kan i ruahnak cung khan upita na cung kan i lawm tuk. Nan rianṭuannak le CCI nan ṭuannak siseh nangmah na company na cawlcanghnak siseh Pathian na thluachuah pe ko seh ti kha ka zon hin vei ah thla kan in campiak. Lungawi tuk, lungawi tuk si ko. Si. Siselaw tisin kan vei kan donghter le kan interview kan Okay, good, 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 good. Lungawi tuk sile na nia te bik nak ah dongnak keimah ti cu nanmah unau sungkhat siseh family thawn cule Norway ummi u le nau zate culawng silei tu in zohtu Chinmi zate Pathian thluachuah lo pek hram seh ti ka sim duh. Se kan i lawm tuk. CM page a kan lengmi mipi vialte hna tuni ah kan biaruahnak cu kan vun donghter le vei ah nan cungah lunglawmhnak tampi kan nei. Hi bantukin thazaang rak kan pe lengmang u. Cun kan tuahmi zong sia zei kan ti le rak kan bawm lengmang u. Ruahnak zong rak kan cheu ti kha nan sinah kan vun hal kan vun chim duh i kan i lawm tuk. Next program ah khan kan i tong ṭhan te hna lai.